Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muaj ib co phooj ywg sau ntawv tuaj rau kuv, lawv xav paub hais tias peb hu nkauj no, peb kaw nkauj peb siv cov khawb zoo li cas thiab peb cov khawb ntawd nws kim npaum cas na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los thaij me ntsis rau kom nej tau pom na yom, tau pom tias peb cov khawb peb siv kaw nkauj no zoo li cas thiab ib qho ntawd nws raug tus nqi li cas na. Yog li ntawd yog nej cov tseem tab tom pib kawm kaw nkauj na, los yog kawm yuav los ua peb ib tug a cas kaw nkauj no, kom nej paub tias qhib ib lub home studio no tas nyiaj pes tsawg na. Es rau qhov ib co phooj ywg sau ntawv tuaj nws xav paub na yom. Yog li ntawd kuv yuav los thaij me ntsis no qhia rau nej na. Ces ntawm no yog kuv lub studio es kuv siv kaw peb cov nkauj na thiab ntaus peb cov nkauj. Kuv kuj ntaus rau peb hu thiab. Siv thaum kuv tsis muaj sij hawm ntaus rau peb hu ces kuv kuj ntaus muag rau tawm dawb thiab na, ntaus nkauj muag rau tawm dawb thiab, muag online na rau tawm dawb. Yog li ntawd nej leej twg xav paub no los yog interest, nej cov a cas twb txawj ntaus nkauj na, nej xav paub seb kuv muag kuv cov nkauj qhov twg no los tiv tauj rau kuv thiab, kuv mam li ua ib co video qhia nej tias nej mus muag nej cov nkauj qhov twg thiab. Es no ces yog ntawm kuv lub studio na, kuv lub studio kuv siv kaw peb cov nkauj nyob hauv peb channel Yeeb Yam Hmoob no. Es kuv thaij me ntsis no thiab kuv piav ib qho zuj zus hais tias ib qho khawb no nws raug tus nqi li cas li cas na, kom nej thiaj li paub thiab. Ces nyob no na, ntawm no yog kuv lub mixer na, kuv lub mixer, lub mixer no raws li kuv siv mas nws kuj yog lub mixer zoo kawg li thiab na. Rau qhov lub mixer no mas koj nqa mus live los tau na, koj nqa mus live sab nraud ces koj xam maj kaw tau koj pab band los yog nej pab tub ntaus koom na, cov suab tag nrho rau hauv no, ces koj mam li coj los mix hauv lub studio, koj los mam li nqa coj los mix hauv studio no los live na. Ok, ces yog thaum twg koj mus live ces lub mixer no nws ua tau li no na. Nws muaj 16 tracks, 16 tracks. Ces los rau hauv qab no, ces yog kuv cov khawb na, cov khawb ua tau hais tias cov hardware, hardware. Ces kuv yuav piav ib qho zuj zus. Lub ntawm no, lub nyob saum top kiag no na, ntawd kuv daim sound card na, ok, daim sound card nkag mus rau hauv computer, tauj mus rau hauv computer, ces daim no yog daim tauj hauv, tauj sab nraum no tuaj na. Ces yog koj yuav kaw suab los yuav kaw microphone, ces koj siv daim no tauj microphone rau hauv, ces koj thiaj tau kaw suab tau mus rau hauv na. Ces daim no kuj yog ib daim kim kawg thiab. Kuv yog daim no twb yuav ntev los, yuav ntev lawm, ces daim no yog tus twg xav paub tus nqi no, thaum kuv nyuam qhuav yuav no yog 1500 na, 1500 nyiaj dollar Australia. Tsis ncaj qhia tus nqi saum no rau nej thiab. Lub saum no yog, lub saum no yog tus nqi raug 1500 thiab os, ntshe 1500 no thiab. Lub mixer no na 1500. Ces los rau hauv qab no, ces daim sound card na, sound card, koj yuav ua music mas nej ib daim yuav tsum tau ib daim sound card na, koj thiaj li kaw tau koj cov suab mus rau hauv na. Ces lub hauv qab na daim sound card lub ci no na, muaj lub hu tias Roland, tso kuv tso kom zoo tso, Roland XV5080 no, no yog lub sound module, lub no yog lub sound module, lub no yog lub cov suab koos, suab guitar, suab string, piano, Muaj ntau hom suab nyob hauv na, muaj txog li 1000 tawm hom suab nyob hauv na. Ces lub no yog ib lub sound card, yog cov suab na, cov suab nyob hauv na. Ces koj connect lub keyboard rau ces koj ntaus tau li lub keyboard na. Mas lub no thaum kuv nyuam qhuav yuav tshiab tshiab na, yog 5500 tiam na. Rau qhov lub no yog ib lub Injen, lawv siv lub Fountain, Roland Fountain keyboard na. Los ntawm lub Fountain, Roland Fountain keyboard loj loj zoo zoo ntawd na. Lawv muab cov suab ntawd coj los ua tau lub sound module rau hauv studio rau neeg siv na. Ces koj connect lub no rau, koj set lub no hauv Cubase ces koj siv tau nws cov suab hauv na, los ua music na. Ces cov suab no cov suab nrov zoo heev thiab. Ces tus nqi ntawm lub no yog 5500 tawm thaum kuv yuav, twb yuav tau li ntshe li 10 xyoo no thiab. Los hauv qab no, ces lub hauv qab no yog lub Tswj Ultra Gain, yog kuv lub preamp na, lub preamp. Lub preamp no thaum kuv yuav ces tus nqi yog li 2000 dollar, 2000 dollar thiab. Cov khawb no khawb qub tiam sis tseem nrov zoo heev na, ok, tseem nrov zoo heev. Cov khawb no yog cov khawb tau tias hardware na. Tam sim no mas lawv muaj ib co khawb zoo li cov no, tiam sis lawv hu tias software na yom. Ces lawv ua nyob rau hauv Cubase los hauv computer na, zoo rau hauv computer. Ces koj mus siv cov software plug in hauv na, los tau lawm tiam sis cov hauv ces yog cov kaij los ntawm cov no xwb na. Ces tej thaum ces kuj nrov zoo thiab tej thaum tej lub company ua nws kaij tsis tau zoo ces nrov tsis zoo npaum li cov no na, ok. Ces lub hauv qab ntawm lub saum no na, ces lub no ces yog lub equalizer. Lub equalizer no yog lub kho suab na, kom nrov nkig nrov laus nrov xyoob na. Ua ntej koj yuav kaw koj cov suab na yom, koj tsum muab lub no kho koj cov suab kom zoo zoo lawm, koj hnov zoo zoo ces kaw ces yuav li xwb na. Ces yog koj thaum koj kaw mus txog hauv Cubase koj xav kho me ntsis hauv los koj mam siv cov equalizer nyob hauv Cubase los kho me ntsis xwb na. Yog qhov twg tsis zoo na. Ces lub no los ua li pas tas kuv hais 2000 dollar thiab na. Ho lub hauv qab hauv no, lub hauv qab ntawm lub ntawd na, lub no na, lub no yog siv mus ib yam li lub saud thiab na. Lub no lub polish, lub enhancer, tam no yog tias enhancer, lub kho, thaum koj kaw koj cov suab zoo tas koj yeej xav tias zoo na, los yog tshuav tej qho tsis tau zoo na ces koj siv lub no los kho na, ua kom nws nrov ib nyuag nkig zog los yog ib nyuag xyoob zog los li cas na yom, koj siv lub no los. Ces lub no nws tus nqi yog 2000 thiab. Ho hauv qab no yog kuv lub compressor na, lub kawg nkaus no yog lub compressor. Koj yuav kaw nkauj los yog kaw dab tsi koj tseem muaj lub compressor no na, ok. Yuav tsum tau siv cov compressor no coj los compress koj cov suab na, mas koj thiaj kaw tau lub suab zoo thiab nrov txom txom mus rau koj lub computer na. Ces kuv siv lub no, ces cov no ces kuv muab sib tau, sib tau sib tau mus, ces mam li nkag mus rau kuv daim sound card na. Ces tom ntej no, lub no yog kuv lub computer. Koj yuav kaw nkauj koj yuav tsum tau yuav lub computer ceev na, ok. Ces lub computer no kuv yuav tus nqi yeej tas li 3000 dollar thiab na, thiaj li ceev txaus thiaj li ua tau nkauj, thiaj li tsis hnyav hnyav, nws lub zog thiaj loj thiaj kaw tau nkauj zoo na thiaj li ceev na. Ces los rau sab no, los rau no ces yog kuv lub speaker na, lawv hu lub no yog lub studio monitor, studio monitor yog peb siv los mix nkauj na, mloog peb cov suab peb kaw hauv thiab mix nkauj. Mas cov speaker no mas nws txawv cov speaker uas koj thiab kuv wb hnov, wb mloog hauv tsheb los yog tom club tej no na. Rau cov speaker no mas lawv design los los yog lawv ua los tsis muaj effect li na. Lawv design los tsis muaj effect li, ces thaum koj mix nkauj koj tso koj cov effect hauv Cubase koj thiaj hnov qhov zoo. Yog thaum twg koj hnov zoo hauv cov speaker no ces koj mam li coj mus mloog hauv tsheb ces thiaj nrov zoo na. Ces kuv yuav ob lub no, ob lub speaker no tas 650 na. Ntawm no ces yog monitor. Monitor no ces nej paub tus nqi nyob tom tab laj li cas na yom. Tej lub ces nyob no seb koj yuav lub zoo lub kim. Tej lub ces 200 300 li lub tom no na. Thaum kuv yuav li yog li 400 tawm xwb. Ho lub no mas yog 4K monitor na yom, 4K monitor ces lub caij kuv yuav no ze yuav luag txog txhiab dollar thiab na. Ces los rau hauv no yog kuv lub keyboard na. Lub keyboard no yog lub kim kawg nkaus li thiab, tiam sis cov suab nyob hauv no mas yog ib cov suab nws nrov zoo na. Yog cov suab uas yog koj ntaus lub keyboard no thiab koj ntaus lub tiag tiag na ces koj tsis paub tias, yog koj tsis pom na yom, tsis pom na, tsis pom ces koj tsis paub tias ntaus keyboard na cov rau hauv cov suab hauv no yog tib cov suab nrov zoo zoo li cov suab tiag tiag na, ces koj yeej tsis paub li na. Yog tias koj pom tus neeg ntaus kiag no mas koj thiaj li paub xwb, yog koj mloog ntawm pob ntseg xwb koj tsis paub tias lawv siv lub drum tiag tiag los lub guitar tiag tiag na. Ces lub keyboard no yog ib lub uas kim kawg thiab no. Thaum nyuam qhuav tawm kiag xwb nyob peb teb chaws Australia no lawv muag 7000 dollar na, rau 1500 rau 7000 dollar. Tiam sis lub caij kuv yuav ntawd ces kuv twb ib xyoos tom qab kuv mam yuav na yom. Ces tus nqi twb poob los rau li 5500 na kuv mam yuav na yom. Ces kuv yuav tau li 5500. Ces kuv cov khawb kawg nkauj cov hardware na, es nyob sab nraum no na yom. Ces tas li no xwb. Nram qab ntawd yog hoob kawg nkauj na, hoob kawg nkauj. Kuv tsom me ntsis no rau nej saib, saib zoo cas. Hoob kawg nkauj na ces kuv ua na, kuv ua tas li 3000 dollar thiab. Kuv thiab ib co cov phooj ywg tuaj pab kuv ua thiab ces peb sawv daws ua ces tas li 3000 dollar. Ces kuv coj nej mus saib hauv saib zoo cas. Sab hauv no ces zoo li no na. Sab hauv no ces zoo li no. Sab hauv no ces kuv muab cov feem no tso rau kom tas, kom thiaj tsis ntse ntse na yom, kawg nkauj thiaj zoo. Ces lub no yog kuv lub microphone. Lub microphone no yog ib lub microphone kuv tsis los lawm ntev tiam sis zoo heev na, kuv thiaj tsis pom lub tshiab na. Vim rau qhov lub microphone no kaw tau txhua yam na yom, kaw raj los zoo, kaw guitar los zoo, kaw suab neeg, kaw suab dab tsi los zoo tas na. Ces kuv thiaj li tsis tau pom rau lub tshiab. Tiam sis lub no thaum kuv yuav kiag yog 750 dollar na, nyob Australia. Ces yog nej leej twg ho nyiam cov microphone zoo no ho mus nrhiav thiab, rau qhov kaw nkauj no mas yuav tsum tau lub microphone zoo na thiaj li kaw tau lub suab zoo na. Koj siv tej dog dig kaw lub suab tsis nrov zoo na. Ces hoob kaw nkauj no txaus li, yog sawv daws sib txiv nyob hauv hu no ces txaus li tej zaum txaus li plaub tsib tug neeg thiab. Tiam sis zoo tshaj mas ib leeg ib leeg mus hu xwb na. Ces hoob no yog hoob kaw nkauj. Kuv siv daim software Cubase na, Cubase 11 na, Cubase 11 kaw peb cov nkauj. Daim Cubase 11 no kuv yuav zoo li tus nqi yog 800 los 900 dollar thiab os, daim full na, 800 los 900 dollar, tsis nco qab zoo lawm tiam sis zoo li tus nqi nyob li ntawd. Nws kuj yog ib daim software zoo kawg, kaw nkauj zoo kawg thiab, nws siv yooj yim thiab kaw los zoo. Kuv kuj paub siv ob peb daim thiab os, kuv kuj paub siv Logic Pro thiab kuv paub siv Sonar, tab sis kuv muab pauv los siv ua Cubase rau qhov Cubase kuv swm rau thiab kuv nyiam rau na yom, ces kuv muab pauv los siv daim no lawm. Logic thiab Sonar yeej zoo thiab os. Cov software no ces yeej zoo tas li mas, seb nyob ntawm tus neeg puas zoo thiab tus neeg puas keej xwb na, tus neeg puas txawj xwb. Daim twg los yeej zoo ib yam nkaus, yeej kaw tau zoo ib yam nkaus. Saib cov khab sab nraum no koj muab dab tsi, cov khab sab nraum no puas zoo na, txaus, los saib koj puas keej txaus, koj puas txawj tso txaus xwb na. Ho yog daim software xwb ces daim twg los yeej zoo na yom, yeej zoo ib yam nkaus xwb. Kuv siv Logic los yeej tsis txawv Cubase xwb, cov suab yeej nrov ib yam nkaus yeej tsis txawv. Saib yus puas txawj xwb, yus puas txawj. Sonar los ib yam nkaus thiab, saib koj puas txawj xwb. Ho yog hais txog daim twg daim zoo tshaj na, ces yeej zoo ib yam nkaus xwb na. Saib yus puas zoo los yog saib yus puas keej na. Yog yus txawj ces daim twg koj kov los yeej zoo ib yam nkaus na. Ces kuv nyiam kov daim no. Nws tsis zoo pauv mus pauv los thiab. Yog koj kawm daim twg kav tsij kawm daim ntawd koj txawj xwb na. Rau qhov kuv muab pauv mus pauv los no tas kuv nyiaj ntau kawg li thiab. Ces thib no kuv paub lawm yuav tsis pauv lawm, yuav tsum nyob ib daig xwb, koj muab pauv mus pauv los. Rau qhov tau kuv pauv los mas pheej xav tias ub daim tod no zoo tshaj daim tod no yom, tab sis kuv twb siv tau peb daim no lawm, paub tias zoo ib yam nkaus na, tsuas nyob ntawm yus xwb, nyob yus tus kheej xwb na. Ces yog nej leej twg tseem tab tom kawm kawg nkauj los yog xav paub txog vib thim siv Cubase na, sau ntawv sau comment rau hauv no, kuv yuav ua ib co video qhia nej na, kom nej txawj kawg nkauj. Kuv yuav tsis qhia kom qhov pib kom nej paub tag nrho Cubase os, tiam sis qhov tseem ceeb xwb na yom, qhov hais tias kom nej paub kaw tau ib zaj nkauj kom tiav xwb na, thiab mix ib zaj nkauj kom tiav xwb na yom. Yog nej kawm li no xwb no ces nws tsis nyuaj na yom. Tiam sis yog nej yuav kawm hais tias kom txhua yam nyob hauv Cubase nej paub tas na, ces kuv twb nkiag los kuv twb tsis tau paub tas na, ok. Rau Cubase nws loj rau heev na yom, loj rau heev, nws muaj ntau yam siv nyob hauv, ces kuv tus kheej kiag los twb tseem niaj hnub yuav tsum tau kawm na, yog yuav kawm kom paub tas no na. Ces yog nej leej twg xav kawm na, es kom txawj kawg nkauj, txawj siv Cubase kawg nkauj ces sau comment rau hauv no, sau ntawv rau hauv no los yog sau message tuaj rau kuv, es kuv mam li nrhiav caij ntxiag nyoog los ua seb puas tau ib co video los pab nej na, es kom nej txawj kawg nkauj thiab. Es qhov kawg no kuv yuav piav me ntsis txog ntawm kuv txoj kev ntaus nkauj rau peb hu hauv Yeeb Yam Hmoob no na. Kuv lub studio no kuv tsim los, tiag tiag mas tsim los rau peb ua kev lom zem li no xwb na yom. Rau qhov kuv yog ib tug neeg nyiam ntaus nkauj na yom, nyiam ntaus nkauj thiab nyiam kawg nkauj no ces kuv thiaj li yuav tej khawb no. Txoj kev npaum cas los kuv nyiam lawm na, thiab nws yog kuv txoj kev npau suav kuv xav kom kuv paub na, ces kuv thiaj li kim npaum cas los kuv yeej thiaj yuav tsum yuav kom tau. Ces hnub twg yog thaum twg kuv tsis muaj sij hawm los yog tsis ntaus nkauj rau peb hu nyob rau peb channel no na, kuv kuj ntaus nkauj coj mus muag rau tom dawb thiab, muag rau tom dawb, muag online rau tom dawb. Ces qhov kuv yuav piav no yog kuv hais tias yog nej leej twg los yog tus a cas twg na, los yog peb cov Hmoob twb txawj ntaus nkauj na yom, tus tub Hmoob twb txawj ntaus nkauj, twb niaj hnub mix nkauj rau peb cov tub hluas yog ntxhais hluas hu nkauj tam sim no na yom, es koj twb muaj koj hoob av, hoob kawg nkauj li no na, es koj xav paub hais tias koj yuav muag koj cov nkauj rau tom dab li cas na, sau ntawv tuaj rau kuv, kuv yuav ua pab tau koj na, es kom koj nkag tau mus rau tom dab cov chaw loj loj es muag nkauj thoob plaws ntiaj teb no siv thiab. Yog koj xav paub no ces message tuaj rau kuv na, thiab sau ntawv rau kuv hauv no, kuv yuav ua, mam li nrhiav sij hawm los ua ib co video seb puas pab tau nej thiab. Qhov kawg no ua sawv daws tsaug na, ua sawv daws tsaug. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav los pab support thiab txhawb nqa peb cov tub ntxhais hu nkauj hauv no thiab na, kom lawv thiaj li muaj siab, rau siab ua thiab na. Ces qhov kawg no ua sawv daws tsaug na, kuv yog Tshuas Pov Lauj, mam sib ntsib dua lwm daim.